Lugupeetud Riigikogu liige, linnapea, arenduskeskuse juht. Kallid inimesed, ka mina ei räägi väga pikalt, aga mul on erakordselt suur au olla täna siin teie ilusa kultuurimaja kaunis kontserdisaalis ja ma ei ole siin esimest korda. Olen ise sündinud kasvanud Viljandis, Võrumaale, olen sattunud käima, aga 12 aastat, 13 aastat tagasi siin saalis oli mul au tutvustada koos kaitseminister Jaak Aaviksooga, kui ma olin tema nõunik ja kaitseorkestriga Vabadussõja samast. Vabadussõda on ju see kõige võidukam sõda Eestis, mis tõi meile võidu ja mille üle me oleme uhked. Ja just Võrumaa rahvas andis palju jõudu meile seda samast rajada. Ja just see tõttu on mul sellel tähtsal päeval Eesti iseseisuse 105. aastapäeva eel olla väga hea meel teie ees ja teid tervitada. Me oleme kokku tulnud selleks, et tähistada tähelepanuväärset tõstaposti ja mõelda mineviku ja oleviku üle. Eesti vabadussõda 1918-20, milles Eesti kodanikud võitlesid nii vapralt oma vabaduse eest, olgu meile meeldetuletus inimvaimu jõust ja sellest, kui tähtis on seista selle eest, mis on õike, kas või oma elu hinnaga. Samal ajal peame vaatama tänapäeva ja praegusesse kriisi, sellesse, mis toimub Ukrainas. Käimasolev sõda on sundinud miljoneid inimesi oma kodudest lahkuma ja tekitanud tohutu humanitaarkriisi. Aitäh võrumaalastele, et olete nii lahkelt meie sõjapõgenike vastu võtnud ja neid aidanud. Me peame jätkuvalt toetama neid, keda see konflikt mõjutab ja püüdlema rahumeelse lahenduse poole, andmata samas sammugi Venemaa imperialistlikele ambitsioonidele järele ja pidades meeles, et Vene impeerium on läbi aegade austanud vaid jõudu ja pidanud kompromisse nõrkuseks, mille baasid saab vastaseid edasi alandada ja rünnata. Samuti peame kasutama seda võimalust, et tuletada endile meelde, et meie tulevik on ainult meie enda kätes. Ja me peame jätkama võitlust oma vabaduste eest ning ehitama rahulikumat ja turvalisemat maailma. Me peame meeles pidama, et meid ühendavad meie ühised väärtused. Need on vabadus ja õiglus. Ja me oleme oma põhiseaduses kindlas ja vankumatus tahtes lubanud hoida ja kaitsta meie riiki, seista eesti keele, kultuuri, säilimise nimel üle aegade. Ja mitte ainult eesti keele ja kultuuri, vaid ka rahva säilimise nimel üle aegade. Lõpetuseks, kui me vaatame tulevikku, siis pidage meeles, et ainult koos me suudame saavutada väga suuri asju. Kasutame siis täna õhtiki selleks, et uuendada oma pühendumust Eestile, parema, turvalisema ja jõukama tuleviku loomiseks kõigi jaoks. Elagu Eesti, elagu eesti keel, kultuur ja Eesti rahvas. Tänan teid!